Iọkwe eta in Eteled Ibūrum. Iar juon iaan ri-jikuuḷ in kilaaj in driver license eo. Iar maroñ pass e test eo an driving test. Kiiō ewōr aō license, jān kilaaj in imaroñ bōk kuṇaō im volunteer ilo ACOM food pantry.